Mapapadapit ini sa sarong padi. Okay, sa mga nakaantabi sa tuya na mga padi, ayan, shoutout po sa Indogabos. Pader, istoryahan mas natabi ni Pader. Piyesta da mga pangga, Barangay San Isidro. Di pagpiyesta baga mga pangga, syempre ang patron San Isidro Labrador. Nagmisa ang padi, ito yung piyesta, apuera sa may misa. Pagkatapos kan, may burunyagan yan. Burunyagan yan. Naghuhumiliya na da so padi, may darada siyang bula. As in, nagtaram ang padi. Maray na aga sa Indogabos, mga namumutang ko mga tugang. Kung nahihiling nindo inin sa kuyang burubit-bit na bula, nagdara ako ning bola digdi sa misa ini bako por dahil pan ako kan Lakers. Bako por dahil iriwalong ko sa mga fans kang Golden State Warriors. Bako. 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 Ining dara-dara kong bolang ini, idadaklag ko ini sa saendo. Kung si isay man sa saendo ang tamaan kan bolang ini, makasalanong kamo. Ay, inay, grabe. Makasalanong ka mo. Oo. Delikado ko niya, ang palanduman si, may demonyo duman nagtatago-tago, mga pangga, ikikarabahan na. Tinisting na da kasopadi, mga pangga. Magatugang, titistingon ta na. Idadaklag ko na ang bulang ini. Idaklag da mga pangga kang padi so bula. Saka ta, pano da anduro so bula. Bagong bomba gayo di. Kumbaga mauntolon mga pangga, ang kada untol da nagbabagting. Ay tapano ang mga 120 gayod ang pressure kan bulang ito. Butog-butog sabi. Pagdaklag kang padi, umuntol da yan so bula. Bumalik ki pader subula, tamaan sa payo supadi. Sabi da ka supadi, testing man sana. Depa man ito todo, depa testing pa man sana. Salamat sa pagpadara kan istorya sa Facebook by Dante Dawal. Ayan. Thank you so much. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?